Te bukuk song ang khak le nor bang ka hanno tong bai ne hanai nei Jesus Christ ni mung bai hai nong nang ani khak ham te chi ba ya faro borok kung mano sungu tamo ni dini kaitor boro sungsar asuk dukho kosto tam ni bagai bo buko botam bukrisa tam sung bono shimida surina nang omai kwang ma strange questions mano tangai sung asuk kosto man tong pro kaitor kri ro khanine ang obonon tini kisa address khainani chai tongnai chesta khlainai norok share khadi borok mano sungnai rok bong thani obo sogiya phanang mano karon borok ano follow bo khaya te borok bang borok ani friend list bo khri Facebook o am bang koine norok share khadi jesung mansak jate o borok bong thani sogoi thung naidi sini o sungsarni jeta concept tong sini thani sung tamni bagai tini obhai wansung kring ka first of all bujinang na tini je sungsaro tongi tong sung o sungsaro sumsok ni concept se kri sumsok tamo boro biang ni phaika tamong kha aboni kuno concept kri phia batam ni concept tong ka kaham hamya no ka sung balai no broad bagai wansung lai kintu sumsok boro ni phaika tamong kha aboni ko wansung ya nai ne rikai to sungsano jefur snam pru afru bo perfectly snamo Adam and Eve no jefru bo Eden Garden no tonpru perfect bebak chana ni nangmani bebang no nung jeta nango bebang na boni ni richo kaitor ekta no matru testo nung obo phangni ta chadi phiaba tamong khang ka boro ro kaitor no kok khane wini a kok no noroi ne jeta ta khlai di mano khlai ka kaitor joli jaka aboni bagine sinu poro judgment phana ni nangkha nga judgment o tamong khang ka sing nuk khang o sungsar ha kaitor ni sraimung boni sakau khlaikya bo nijini chateo sraimung mai nijin chagni bagaya kintu boro rong ni sumsong ni bagani o sungsar ponjo srai jaka abono nang Romans 8 ni verse 20 nor porin edi Christians rok jara Bible tong ro the word was subjected to frustration so willingly ya nijini chateya kintu bo subjected nka boro rong ni chai ni bagai Jefru sing o sungsar pusa perfectly angka afrun jimin tam nuk angka even kaitor ni serai mungno sing clearly details o pori thaka Genesis o nugo je bororo kolom te khiklai ne samung tangai ne chana nangsinai o sungsar ni hoito thon rok phainani chengsinai so obono sing concept no jodi sing bujima ek jibono sing bujima lak tangai sini bisingo obai sufferings ro oboro kwbangma tongoi tong sini bisingo sing tangai oboni bisingo tongnan nang Christians rok busung tangai sungsar mo ka sanam sky tor o sungsar no obai ka sanam ya sungse boni o sungsar no obai situation tini sungse khiklai nai ro aboni bagai no first of all bujina nang nai je sungse sumso ganang boro ro ngatei o sungsar klaijak tini Christian bo cancer manjana Hindu bo cancer manjai Muslim bo manjana je kuno borok je kuno group ni phanang thang tam ning ko sungsar mohaing thanga abono God tangai teka sa prosto beleman tangai kaitor tangai hamiano roho jori bo kaham ganke tangai hamiano roho o jinis no buji maya belai keno simple si sing jori mokol jori sini jori kaitor sini mokol khulugi rakhin ka o jinis no buji nani tabuk nai ne dio sungsar klaikha fallen o sungsar curse tomo so naturally hamia o sungsar ni kaisa padang thanga so hamia se part angka hamia bai to sing kitingi ma tongnai no very simple obono sing onek time o kaitoro naharini sing tam khlaing ka prosno se oino jeta bul prosno se rokhoro instead of asking mane tangai evil tongo sing sara sing tam no wanso tai ka o hamia ni hote bai ke si yong nai kintu borok wanso ya oba haino exact question jisu no bo borok singo ang Luke chapter 13 baksa borok jisu na hai ni sing payo o Galileans ro thuinani nangkha pilot ni yago tam ni bagai borok haike thuina nangkha borong tam chaya to jisu tam hne uttore mongno jisu bongno sao wansung ni norok tam hne wansung norok o Galilean ro khe norong sepano te buni se bebang ni se kabang sumsok khlainai oma hinde wansu eba u atrojona Tower of Siloam baine mane accident o thuinai rok o je atrojon thuinai rok accidentally je thuinai rok
borok kha tamo bunise sumso ganang kabang ko khani de thei ni wansu jisu 5 verse 5 om tin sao ihi pia norok bo khaki phildi om hai mungsa se kirma siksa nong no porong ya tei jisu ni o kok ngono sing clearly saimono botam sara nai ke norong ni prosno se chaya norong ni je prosno khlaimani abo se chaya norok tangai tini sangsar om hai ke coronavirus ne jengzalo hamya chayo khlai tong obonole wansu phia wansu ya ang oboni hoite bahike yogoi tong ang tini wang balayani khawan obono tapano wansu goine ang abono utorimaya tangai kai ton am sa hamza tabuk sak jora kai ton ang tangai kathang ton tong dino daily 2 lakh 3 lakh borok thui tong o sangsaro tabuk bo ano khairo bo tabuk bo bona hamzo tabuk bo ang o sangsaro tam ni bagai tangai sano bo am sa hamza ang omo tabuk phano ang answer manmaya pia basang borok tam wansu kai torang o jinis nango we require this ang o mani manna nangnai and te omoni se o je manin se sanmani se mungsa se komang kha om hamaria hamari ni se mungsa se kom je sanmani se kya se komang ka ehi omo kai toria sung obo wansu ge je kai tor sungno hamari riman sakati seman bo tola bo karimano bo sungno costo bo rimano je kai tor sungno hamzago bo sungno naislewi bo mano sung o jinis no sung jibono o jinis no wansu gya Romans chapter 8 verse 20 romtin sawang poriwana and we know all things work together for good to them that love God sung saro joto ki sungi tongmani obo kai torno hamjangnai rong bagai khe kahamni bagai ngai tongo to them who are called according to his purpose borong ni bagai je kai ton ichha bai ringjangnai rong ni bagai khe Christian rock ni life o tragedy hni mungsa kari jodi nung o verse no jodi nung poito khlai ke omo kai ton ni kok hni nung jodi bisas tongkhe kai tor je hamiengi tongmani abono pointo kaham khlaiman ang kok bai thing tongya ang tam sanai in a nutshell ang tam sana nai ka ke ang obono sana nai je bebang nungi tongmani hamiengi tongmani omo bebang no kaham hni omo hain saya but tam sana nai mani ka ke tabuk nung wansuk ma ephano mungsa se kosto hamia ngi tong phano kai tor ni thani am se phan tongo je bo o hamia ngi tong mani obno kaham khlaimano ang Joseph ni kongno no wansuk de ni sanamu chungnai Joseph no nai ne di boni buta song bon dara song tam nai ngka bono buthara nai mani ngka bono boni bisingti bono tam wansuk mani ngka bong motive ngka hamya bono bahike nosto khlaine ni dongso khlaine Pia ba kai tor wana ma singsa ke o hamiani bisingti bo kaham khlai phunuka abonon Joseph boni last o Genesis o last o sung nugo samani conclusion bo climax samani omtin saw you planned it for evil but God planned it for good nang hamiani bagi wansu khlai ka pia ba kai tor hanggang ke oboni bisingti se kaham khlai ang tabuk je chrai rok bai tongi tongo ang borong no nai tongo borong ni dara hisabune an chrai celarok jeni ma pha korei ba ma pha chugya chalung mero ani logi charai rok ma phayo suryo borogan logi charai masa an logi suryo bo bono sao sir dara ang tangai obai cost no hoite thanana an ma babu khoi thei thangka bono bono ang sungpro bo kono tori me bo hayo mukti kan chorai klai tong boni costo bo buji ma tangai omte costo no hoite thana ang bo bono kono sanani moto utor kai khang bono omsang sao nung kai to ni kokno poito da cha o kokno poito da cha je kai tor kanari sing tabuk bebak mani buji me engman tangai ang cancer manjagi thina nangi tong tangai ani babu thei thangka bani ma thei thangka ani bai thei thangka tangai ang amse kangma pori ui pointo chakri ma yangi tong tang sini thani bebak ni answer manani tongnani abai ingna nango bahaya phia ba kai tor ni busaro ko tam mansu ke o jotu ki suni bisingti phano kai tor sini bisingo kaham ni bagai sam tangi tong mano funeral rogo ang one abo baksa borok thima jaga rogo baksa pastor ro Christian pastor ro bo thangine borok tamrok sa ni khnai ne ke borok baksa borok omti rong sao
Oro kaitor kere abon bagus mo hengo. O je hamiangi tong pro kaitor kere abon bagus yo borok thina na kabau. Omro bang choita. Kaitor no jori nang phan ganang bebang no sinai bebang no saimano bebang no boni bisingo boni control ni wansu ke kaitor obo saimano o borok tangi thina nang ba bupur thina nang ang tini budi no thina nang no exact date au bek saimano. Ang gari bai gari ani sakawo thangine heke chebdagi thina nang eba cancer mandagi thina abo ang wansuk thaya abo ang saimano nang ya pheba budi nang thine tamne abo kaitor bebang saimano obono ang mutumano job ni kok job hanine bible character gasa tongmani bono soitan phaine kwangma kosto hamya ni hoite thangraka pheba tamnung ko kaitor se obono allow khlayo nga tamung ka boror rocks washo shu nijini chayani bagya but bo chaya kri phano hai kwbang ma suffering ni hoite thana nango even norok porne rokho saimana john ni chapter 9 bo kaisa kana phula borok bo phula so bono chrai phangjing phula bono disciple ok phai bono singo borok jisun sing phayo bole tamni samni sumsong ni bagine kanang na nangkha jisom tin sao boni mani bagai da won bagai da hne borok sing phai puru jisu bong no ma hin sao ehe oba haika tana de je bebak mo kosto chaya chugya sing bebang no sini nijini sumsong ni bagai man baksa bororok oba hai kwbang ma kosto hame ni bisingti thana nangi tongo phiaba je kaito no sinai kaito no busarok kamu saimono je omro bebak no kaito ni ultimate plan kotoro kaham ni bagai ngi tongo ne obona noro joto no encourage khane musung nai kahamu simi kaito no da ton thok di hamyangi tong pro chaya chuyang in bising thangi tong pro noro kaito no muto khaide kaito jesno hamjang nai cross ni bagai muto khaide khanari cross ni concept kabang ma dormo kari kabang ma dormo no tam wansung ka borok musuk samung kaham khlaine salvation manana kaito ni hawa hawi manan hin wansu pek obosing christianity usimis no jajago sungno kaham ko bujugo je sini nijini kaham ba sing kunu khlaime mungsa khlaime sini kaham hni mungsa kari pek kaito cross thiman bisingti abono je tragedy no bo a je cross crime mane jeta kthei no kthang obohai ning tabuk hamyangi tongman no phana kaham khlaime no o poito kaiton thani beradi ang obono encourage khlaine joto no hai ko ang ubunai encourage khaine no rok poito je kaito ro berakha bon thani rag di tor di log di kaito no joto no hamai khlaiteng